Police Recruitment Board pen kapangdakpon notification along APRO Constable, Sub Officer lapen thu Constable, Guardman, PST, PET asatlang arni pangdakponlo. Ningkan 2020 aningkan Thangthang 18 arni advertisement along APRO Constable, Sub Officer, Fire Tender Department along anghoi paplengji aphan kedamtang ningkan 2020 aningkan Vosik 8 arni Constable, Guardman aphan advertisement kapaklang. Notification along PST PET asatlang arni district wise si pangdakponlo. 12 arni pen PST PET asatlang aphan admit card download longji. Satlang ketokdunji atum SLPIRB website www.slpirbassam.in along humri lote admit card download longpo. Kenangsot pulote helpline number 8826762317 along humri nangpo. Notification ateng kaprek kaprek district along kapadoponji satlang arni lason henlo. 4, 25 arni Golaghat, Phaikuni 2 arni Majuli, Phaikuni 5 arni Bongaigaon, Phaikuni 8 arni Cachar, Kokrajhar lapen Goalpara. Phaikuni 12 arni Dibrugarh, Hailakandi, Nalbari, Phaikuni 17 arni Jorhat, Phaikuni 20 arni Kamrup Metro, Karimganj, Lakhimpur. Phaikuni 22 arni Lakhimpur, Borpeta, Nagaon, South Salmara, Udalguri. Phaikuni 25 arni Karbi Anglong, Phaikuni 27 arni Kamrup Rural, Phaikuni 29 arni Dhemaji, Sonitpur, Tinsukia, Matijong 3 arni Baksa, Dhubri, Dima Hasao, Matijong 6 arni Charaideo, West Karbi Anglong, Matijong 7 arni Morigaon, Matijong 9 arni Biswanath along, Matijong 13 arni Chirang lapen Sibsagar, Matijong 17 arni Hojai lapen Matijong 20 arni Dorong alongsi satlang padoponpo. Satlang ketokdunji abangphu atum website along humri lote laso aputhak klardak alam chini longpo. Pini a-video la-an vetlo, puthot kaprek a-video pen nanglitum aphan chetongthupo. Puthot nanglitum aphan kachiningri kangtung abangke labangso channel subscribe ponpelang pulote subscribe pontha, like, share lapen comment apiduntha. Kardom.